Ladies and gentlemen, Oga Choga, God bless you, boss. Na man you be. I like Live Lounge for one thing. Big boys na dey come this Live Lounge. Something happened to me for where I dey do comedy club for Ago. Live Lounge, I like them. If they wan show you love for Live Lounge, maybe you impress them, they wan give you money, they give you naira. If they wan give you hard currency, they will give you the one wey you know. Pounds, dollars. Where I dey do comedy club for Ago, December period, all this I just came back. Everybody came back. I don't know. No difference. Na one idiot give me. I don't. You know the worst part? One paper na 5,000. Na him give me three. You know say if you carry naira, look am, you go see Federal Republic of Nigeria. This one I no see any country for there. Now I tell myself say na foreign currency be this. No how wey this 15,000 no go reach like 20 million for naira. All the money wey dem spray me that day, money wey dem pay me, I come dey dash bouncer. Dash. So I come reserve one five wey I take buy Ghana must go. One go take carry the 20 million. So I come go one police station for Ago. I say make dem give me escort. Dem say for wetin? I say I wan go change money. As I say I wan go change money, na the DPO shout from inside, "I go follow. I go follow go." Na DPO rush come outside. Before you know, DPO carry him pistol give me. I say for what? He say for self protection. I say okay. Then they say, "How many vans should we carry?" I say, "I need only four, so one van is enough." Na I carry Uber. Police carry van, dey follow me. Now they say, "Mo use your aboki wey dey for the same Ago." I say, "No, mo go Ikeja under bridge near Computer Village." Now we reach there, I say make police people shoot gun so that aboki go know say na person come change money. I no know say one bullet na seven five. Na dem shoot two. I shoot power, power. From nowhere, OPC come and dey shout, "Clear road for senior man." "Baba, we follow." I say, "No wahala." Now I say make dem wait. Make me enter inside, go meet aboki. As I reach, aboki on fan, on AC, because you see the squad wey follow me. Give me meat pie and Mountain Dew. Now aboki say, "Where the money I wan change am?" With pride. Now bring out the money. Now aboki look and look and look and any money wey you give aboki, wey aboki look and look and come turn am. Aboki look and look and look and look and look and look and. Now aboki ask me one question. As aboki ask me that question, na that time I know say problem don dey. Aboki say, "No vex, my brother. Na because of this money I bring am, everybody I dey outside." I say yes. Now he collect meat pie and Mountain Dew. Now he stand up, off fan, off AC. I say, "Wetin happen?" He say, "Make I bring 20 naira, make give me 1,000." Say this whole money na nine eight. I say, "980 for which?" He say, "980 naira na. Make I give am 20 naira, make give me 1,000." I say, "Which currency be this?" He say, "Na Cambodia." I say, "Oh, okay." Now I say, "No worry, no change am." As wise guy, now I go outside, police, Uber, OPC. Now give them 5,000. Say make dem go share. Say their aboki say no fit get am, say na for airport dem fit change am. Now I give them one of the note, one of the 5,000 Cambodia. The whole thing na 980 o. Now I carry my picture full everywhere for Ago. Police dey find me since. Now I carry one paper, give them, make dem go share. I come dey think wetin I go do with the remaining two. Now I come go one ashawo quarter. Come carry two girls. Tell them say na hotel and lodge. So I dey go back Cambodia the next day. They come dey happy say they don see foreign guy. As we just enter, they never start anything o. I don give am 5,000 Cambodia currency. give the other one 5,000. So as I give her 5,000, she come dey too emotional because maybe people don tell her say she no fit make am for ashawo. So as I give her the 5,000, tears just comot for her. The girl come dey cry o. He come dey sing for me. Destiny changer. You are my destiny changer. I say, no, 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 it's all right. The girl say, sir, apart from pussy, where else have you fucked? I say, where again dem dey fuck? He said, do you want armpit? Do you want ear? Na the money dey shock her so now. I say, no, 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 mo, you do normal. Me, I know wetin I do, so sleep no gree catch me. Dem dey sleep, I dey awake. Around 5, now I wake them up. I say, I dey go back airport now, and I no get any naira wey go carry me reach airport. Say, can I get 5,000 from the two of you? Na him that one wey sing Destiny Helper come tell the other one, I no know all those ashawo. I no know where they dey see their name. What is ashawo? You know say runs girl and ashawo and prostitute no be the same thing. No, no, very valid. Very, no, no be the same thing now. Very valid. Ah, runs girl, they dey fill form now. You go even bring guarantor with three passport. Runs girl. Those one their name dey sweet, Tracy, Mabel. Some dey even answer their real name, Chioma, you know. Prostitute, Philomena, you know, Dorcas. Mimi. After you. Mimi na joke o. Now, but ashawo, their name, I no know where they see am from. They do ashawo, your name na Hosanna. Hosanna to who? Purity. It's ashawo quarter. No conscience. Na him that one tell the friend say, Hosanna, no worry, only me go give am the 10K. From the money wey she make yesterday before I come carry them, na she give me 10K. Na I tell them say I don dey go. Say when I reach Cambodia, say when next I come Nigeria, say we go see. They escort me reach reception. I come go back. Reception say whether we don dey check out. I say no, make dem sleep, make dem enjoy AC. Now I go house. You know say those of una wey dey carry ashawo before, this thing you go remember am. If you do ashawo well, she must collect your number. She must collect your number. So they collect my number that time. Yeah. Na the mistake wey I do be that, I carry my number give her. E no reach 2 hours. Me dey there because I no sleep for night. Na that time me I wan go sleep. Na him my phone ring. As I pick am, wetin I hear now? Where you dey? I say, who be this? Okay, you don't know who dey talk again, abi? You don't know who dey talk again, abi? Where you dey? I say, no, which one be where I dey house? Ah, you no go Cambodia again. As you mention Cambodia, na I don't know. I say, no, they delay my flight. So I say, man, God go punish you, my friend. See, eh? I no wan swear for you o. I no dey vex. That my 10,000. Just anything wey you don chop remain, just bring am back. I say, wetin happen? I think say you be destiny changer. I no know say you change am for worst. I say, wetin happen? All those aboki wey dey for front of Charity Barracks Oshodi. Na there I go change the money. I'm surprised. I no know wetin you carry 120 dey do. So for the fool I go now, ashawo, police, I'm looking for Uber, OPC. One thing. My brother.